Siapakah yang bertanggung jawab dalam menyebarkan agama Islam setelah wafatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Khulafaur Rasyidin. Mereka adalah Sayyidina Abu Bakar Asy-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Bagaimana ringkasan riwayat hidup Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu? Abu Bakar Asy-Siddiq radhiyallahu anhu adalah laki-laki dewasa yang pertama kali masuk Islam. Ketika Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, sebagian orang-orang Arab keluar dari agama Islam, murtad, maka beliau segera memerangi mereka hingga mereka kembali masuk agama Islam. Sesudah itu, beliau mengirimkan pasukannya untuk memerdekakan negeri Persia dan Syam. Beliau kemudian wafat di kota Madinah pada tahun 13 Hijriah dalam usia 63 tahun. Masa kekhalifahannya berlangsung selama 2 tahun lebih 3 bulan 9 hari. Bagaimana ringkasan riwayat hidup Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu? Umar bin Khattab adalah orang yang paling baik dalam perilaku dan keadilannya. Beliau juga orang yang pertama kali dijuluki Amirul Mukminin, pemimpin orang-orang mukmin. Beliau adalah orang yang membuat kalender Hijriah. Beliau juga orang yang pertama kali menjaga agama ketika dilecehkan dan ditakuti oleh semua orang sampai penguasa kerajaan Persia juga takut pada beliau. Pada masa kekhalifahan Umar bin Khattab terjadi pengampunan negeri Irak, Syam, dan kota-kota lainnya dengan gemilang. Beliau wafat karena ditikam oleh Abu Lu'lu'ah yang beragama Majusi ketika beliau melakukan sholat subuh di masjid. Usia beliau ketika wafat yaitu 63 tahun. Beliau dimakamkan di samping makam Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kekhalifahannya berlangsung selama 10 tahun 6 bulan kurang 2 hari. Beliau adalah Khulafaur Rasyidin yang kedua. Bagaimana ringkasan riwayat hidup Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu? Utsman bin Affan adalah Khulafaur Rasyidin yang ketiga. Beliau menikah dengan kedua putri Nabi yaitu Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Beliau adalah orang yang ramah dan sayang kepada rakyatnya, dan beliau juga banyak menyerahkan harta bendanya untuk memperkuat agama Islam dan membantu orang yang berjihad. Pada masa kekhalifahan Utsman bin Affan, kekuasaan kerajaan Persia yang kedua berakhir dan agama Islam tersebar sampai ke India di bagian timur dan Samudra Atlantik di bagian barat. Pada akhir hayat beliau, terjadi perpecahan di kalangan bangsa Arab yang mengakibatkan mereka mengepung rumah beliau, hingga beliau terbunuh saat membaca Al-Quran pada tahun 33 Hijriah. Usia beliau saat itu 82 tahun. Jenazahnya dimakamkan di pemakaman Baqi. Adapun masa kekhalifahan beliau berlangsung selama 13 tahun kurang 12 hari. Bagaimana ringkasan riwayat hidup Sayyidina Ali bin Abi Thalib? Sayyidina Ali bin Abi Thalib ialah khalifah yang keempat. Beliau adalah suami dari Sayyidah Fatimah, putri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah orang-orang yang merencanakan dan fasih. Beliau mengikuti semua peperangan bersama Nabi kecuali perang Tabuk. Beliaulah panglima perang yang membuka tanah Aibar. Pada masa kekhalifahannya banyak sekali terjadi fitnah-fitnah yang memecah belah kaum muslimin, sehingga beliau bertemu dengan Muawiyah di beberapa peperangan yang terkenal yaitu waktu perang Siffin. Tiada yang menang di antara mereka, sehingga muncullah kaum Khawarij. Mereka membunuh Sayyidina Ali secara diam-diam di Masjid Kufah pada tahun 40 Hijriah, dan umur beliau saat itu adalah 63 tahun. Masa kekhalifahan beliau berlangsung selama 4 tahun 9 bulan lebih 8 hari.